sian bagasta marsada-sada. Jadi mauliate ma. Parjolo ma di keluarga besar Sihombing. Mauliate ma di ho ito dohot lae niba. Boi dope dibereng ho, ni on laengku Sihombing on, berengkon. Laengku Mangulahi ma on. Dohot ni on ibotongku Sidos ma on. Alana ompungna ibotongku namborungku. Jadi nga ipatuduhon Tuhanta i. Ro i inong, dos ma roham. Ro i dos ma roham. Berarti nga dos rohamuna dua. Ro i Sihombing sama dos ma Dos Maria, dos Maria. Dos Maria Simamora Manalu. Jadi sidohononku tu hamu holan on do, ingot hamu patik pahalimaon itu paling besar. Ingkon pasangapon ma natorasmu asa martua jala leleng mangoloi tano ni na lehon ni jabatanmu di ho. I ma patik pahalimaon. Jala ndang luput on sian halak hita. Alai anggo na mangingot, molo sian ahu, kebanyakan orang Cina. Hita kolom riaria dope molo hita Batak. Jadi i do pesanku, ahu ndang pola godang mandok hata, ndang pola malo ahu, songon i ma nang laengku. Ompung ni siapa do tahe? Ompung ni Segres. Songon i ma ho ito. Hita timbal balik. Jadi nantoe inongmu pe songon ahu do, nga lamu tipis ahu, ho pe tong songon i, jangan tipis. Tetap kuat semangat. Jadi songon i do, nga pos rohangku di ho laengku, amangboru hasian, na saleleng on sai tarpaima do ho di helam Sihombing on. Nga ro imana, ro imana dos rohana. Dos ma roha ni nasida. Pas time ni aha i, goar i. Jadi sai lam tu sehatna ma ho, alai sipata boan ho ma dos ma maringkat i laengkon asa boi tor maringkat. Nah, jadi sai dipasupatu Tuhan ma di hamu, songon i ma nang laengku dohot ibotongku, si dos ma, songon na didokkon ni natuatua ma dohononku, tubu ma inna hariara di topi ni pargaorangan ni muara. Sai tubu ma anakmuna tong na mora jala na malo marroha. I ma tutu. Sahat solu sahat ma tu bontean, sahat ma hita leleng mangolu jala sahat ma tu parhorasan. I ma tutu. Tarsongon i ma sahat tulang, mauliate ma. Hupasahat hami ma. Hami naung mangalehon partingkian tu hami. Alai amangboru, ala torop do hami, ro do hami sian Simalungun, ro dohot Siantar, ro dohot sian Bona Pasogit. Ala hami pe ingot do di angka tona ni ompungnami mandok molo tor ninna dalan ni hoda ingkon tau do dalan ni solu, molo hami angka hulahulamon sagala ingkon titir do hami marpoda asa got di angka ni anakhonmon. Mauliate tulang, bagoarna pe sagala, sian galan sudut ro, baen ma tulang. Ate songon on ma roha. Parjolo dohot borunami. Parjolo hudokkon hami tu abang, hami sian anggim abang, molo tung pe songon on haroronami, torop do mian hita na marpariban. Alai mungkin angka halangan ni uli na denggan. Nunga dipasahat nian, kirim salam ma tu abang dohot tu kaka. Di abangku, saleleng on memang hurang di bagasan parsahiton abang, hurang di bagasan hahipason. Alai hami sian angka anggim marpangidoan tu Amanta Debata. Ala nunga dapot angka silas ni roha abang. Tu ari na mangihut sai tamba hipas ma abang, sai ditambai Amanta Debata ma di hahipason di abang. Suang songon i nang tu kaka, sabar kaka mangurus abangnami on. Songon i do sipata, ai molo nunga ro sahit, sai godang do memang sipingkiran, alai ba tapasada rohanta martangiang hita tu Amanta Debata. Tangiangkon hami, tarlumobi hami abang dohot kaka, asa songon abang dapot angka hela dohot parumaen. Tarsongon i ma sidohononnami tu abangnami dohot tu kakaknami. Kepada hela kami dan boru kami. Kita ingat tadi apa yang disampaikan oleh Inang Pendeta. Disampaikan oleh Inang Pendeta tadi adalah 2R. Rukun dan rusuh. Ala ndang adong rumah tangga na tamat sampai akhir hayat. Jadi, i do sidohononnami. Dalan pinta-pinta tu Amanta Debata. Huboan hami do ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Sai ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Songon torop ni ulos na naeng sipasahatonnami ma, torop ni angka pomparanmuna. Alai tong do dibaen pamarenta keterbatasan, cukup hanya tiga. Jadi na pos rohanami, hami sian simatuam, kami dari tantemu inang, kami berdoa semoga keluarga kalian menjadi keluarga yang sejahtera dan tunduk kepada Tuhan. Amin. Songon i ma sidohononnami, mauliate ma, pasahat hami ma tu hamuna hulahulanami. Dehon do di hita hahipason, boi hita mangudurhon i ma borunta dohot helanta, berenami boru dohot berenami baoa, manjalo pasupasu parbogason sian joro ni Tuhanta. Jadi di edanami, nunga taboan nangkiningan eda ianakkonta, i ma berenami, berenami baoa dohot berenami boru, i ma na manjalo pasupasu parbogason. Dung tajalo, dung dijalo nasida be da, i ma sada basabasa na umbalga di hita sadari on. Ala hudok songon i ninna hamu eda, berketepatan muse ulang tahun i ma si Dosma. Itu satu momen yang paling besar. Tidak pernah kita ada dengar seperti ini, terutama nantulang, tapi entah kalau di luat na asing da. Nah, gitu. Jadi lam hipas nama hamu besan. Sabar ma eda, eda. Mangurus, mangarawat besannami on. Jadi tu berenami boru dohot berenami baoa, songon hata ni inang pandita nangkiningan di gereja, harus saling memaafkan. Pasti akan diridhoi Tuhan apa pun yang kita kerjakan. Jadi pangidoanku Tuhan. On sian tutur ompung, ompung ini ya, Dos, ya. Jadi tu pahompungku si Dosma, tadi udah menerima tadi sakramen perkawinan dari sian tuanta i. Jadi las ma roham, Dos, jadi tu jolo ni ari, sai anggiat ma ama na didok nangkin pendeta i nangkin, jalo ma i tu tonga-tonga keluargamu. Jadi sai maranak marboru ma ompung tu jolo ni ari. I ma tadi sada ompung. Tu ito niba, boru niba dohot hela niba dison Simamora. Sai anggiat ma hamu, lae, sai sehat-sehatna ma hamu tu jolo ni ari. Sai anggiat ma muse sahitmuna on, sai sehat, dapot seperti semula lagi. I pe tu ito niba. Jadi parohahon hamu tu Simamora, las do rohangku, percaya do ahu mamereng hamu menjalankan hata ni natua-tua i. Mauliate ma. On ma sian ahu, sian ompungna. Di laengku, nang songon i itongku, tamba sehat ma ho ate lae. Nunga berangsur-angsur kesehatanmu dohot angka tanggung jawabmu, tanggung jawabta na marianakhon. Jadi nunga dua ate, dua nai nama, sabar ma hita, asi do roha ni Tuhan mangida hita, lam tu sehatna ma hamu ate. Songon didok ni na matua ma dohonon, andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni lombu. Nangnang ma hamu matua, laengku dohot itongku, patogu-togu pahompu, satu na marnini, satu na marnono, sian saluhutna pinomparmi. I ma tutu. Jadi di hamu kalian, bere kami atau bebere kami, selamat berbahagia ma menempuh hidup yang baru. Semoga Tuhan melanggengkan pernikahan kalian ini. Marhite i ma di sada ni rohamuna, asa anggiat ma hamu mangalangka tu dolok dapotan paga-paga na lomak, ia laho hamu tu toruan dapotan mual na tio. Sai asi ma roha ni Tuhan di hamu, asa tubuan laklak ma inna tubuan singkoru, di dolok ni Purbatua, hatop ma hamu tubuan anak, tubuan boru, asa adong do hamu saur matua. Ima tutu. Jadi songon kado sian hami berupa ulos, unang tanilai sian nilaina, hasiatna ma. Gabe tulang. Olo. Ala hami adong do na ro sian Siantar Pardagangan dohot Simalungun. Di siala ni i hujalo hami jo tortornami asa laos pasada marhite endemi annon baen jo Siantar Simalungun. Subulussalam Sidikalang, baen damang jo. Gabe. Jadi sesuai hami angka tulang, ndang suda pudun sangkot jadi palia. Ndang suda uhum atap pe sibaenon na so palia. Ai adong gondang sibungka hajut, alai somba ma Jahowa naung i ma i. Ate. Jadi di hamu, au pe i jolo annon. Molo tung hamu pe annon na mangalean, ai sisada keuangan do hita nang i. Olo i do. Jadi, Jahowa. Ihuthon hamu au. I do, ro ma hamu amang marsomba. Andorang so. Pos ma rohamu anggo tondinta tongtong do marsigomgoman ate. Songon on nian tulang, asa rap masipanganon hita, asa tarida muse hakompakonta i. Simpulan nami ma adat nami tu amangboru nami, pamoruon nami, Luat Siantar Matio, adaran tu pangasean, baen damang sitiotio, padomu tu hasahatan. Amin. Horas. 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 Siala basana, nalnal hahomion ni Debata di anak dohot boru ni huria on. I ma di pargellengon nami marga Sihombing, naung dipasohothon rongkap ni badan nang rongkap ni tondi. Laos i do hami dison nuaeng rinding horong ni hulahulamuna, asa sisada tangiang hita mangidohon tu adopan ni Amanta Debata pasupasu pardagingon nang pasupasu partondion di rumah tanggamuna naung ojak di bagasan sadari on. Antong anggiat ma sidangka ni arirang na pungu di tonga ni onan, parsaripeonmuna na so jadi sirang di adopan ni Amanta Debata, tondimuna ma masigomgoman. Ima tutu. Antong gomgom hamu ma angka na uli na denggan basabasa ni Debata. Anggiat ma tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma sahat tu na saur matua. Ima tutu. Tongtong tangihonkonon nami tu adopan ni Debata, asa diusehon di hamu pasupasuan, asa marbunga ma tambinsu, marjenggajengga ma pinasa. Sai situbuan anak na bisuk ma hamu dohot angka boru na tangkas na uli basa. Ima tutu. Laos songon i ma sidohonon nami tu amangboru nami nang tu namboru nami. Nunga ditangihon Amanta Debata dipasahathon pasupasuanna di angka pangidoanmu tingki martangiang ho mangido angka sirongkap ni badan, sirongkap ni tondi ni gellengmu. Sidok mauliate ma hamuna saluhutna tu adopan ni Amanta Debata. Nunga singkop nuaeng dipalomohon Debata di ho tolu dakdanak on. Nunga singkop be on nuaeng marrumah tangga. Alani pagomos ma martangiang tu adopan ni Debata, huhut gogo ho mandok mauliate. Asa anggiat dipasupasu Amanta Debata angka anak palumenna i di tongatonga ni rumah tanggamuna. Molo tung pe nuaeng amangboru di na hurang sehat ho, sai dibutbut Amanta Debata ma, tanggal ma so diboto ho, peop ma so dihilala ho, sahit na mangontak mangilas di pamatangmu. Alai sada sidohononku, unang parimasrimas ho tu angka laengkon. Da, marpangaju, zaman sudah beda. Sudah berbeda zaman. Jadi laos di tingki on, dohononnami do tu hamu podanami, on ma tulang sudena i udur. Saonari zaman teknologi, zaman AI, artificial intelligence, bahwa kecerdasan buatan telah menguasai gaya hidup manusia. Ya. Bahwa digitalisasi telah merubah hidup kita, termasuk menyerang adat istiadat kita. Alani dohononnami do tu hamuna generasi milenial nuaeng, generasi digital nuaeng. Jangan tinggalkan adat kita. Di hamuna pasupasuhonon ni Amanta Debata. Jala tu toropna ma pinomparmuna tu angka ari na naeng ro. Ulos na hapal ma i. Hapal ma pangondihonon ni Amanta Debata di badan nang di tondimuna, molo tung borhat pe hamu tu huta pangarantoanmuna. Antong di angka tangiangnami i, sai ampu ma i di abigamuna, ampe ma i di ambaramuna, sahat ma tu angka ari na naeng ro di angka pasupasuan. Antong sahat ma solu toho di rondang ni bulan. Parrumatanggaonmuna on, leleng ma hamu mangolu, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Tulang hami dison nuaeng sude. Didok na malo parende-ende, erdeng werdeng sipunsu ni hotang. Gabe. Ise na binereng, siboru ni tulang. Baen dainang erdeng werdeng. Atur. Tarsongon i do ho hape pargonting na husale. Mauliate di balia. Ndang suda patupaon uhum nang pe sipangkeon sadia. Alani ro do hami mandapothon hamuna, baen hamu parsiapungan angka tulang disi. Gabe, gabe, raja ni amangboru. Di hamu parmusik nami, borhat ma hami laho manomba mandapothon tulang nami dohot tulang nami. Baen jo amang dohot inang dohot musik na hombar tusi. Gabe amang raja nami. Jadi, mauliate ma di agatan di robean. Horas ma hami saluhutna angka tulangmuna. Marlompit ganda ma di hamu pargellengon nami na mangalean. Antong dohonon nami ma mauliate angka raja nami. Tinahu mual tio binahen tu panguhatan. Baen damang gondang sitiotio padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Mauliate. Partingkian. Pamoruon nami marga Sihombing. Tung mansai las do rohanta lumobi ma di na laho mangula ulaonta, dilehon Tuhan na niparsinta ni rohanta, dilehon ari na torang, na laho simpul nama tongtong ulaonta. Tarida ma disi silala murum urukuruk, silala maek toba, di angka sipanganon naung pinatupamuna, Dakdanak ndang adong na marungutungut, tung sude do hita marlas ni roha. Marhite i ma tama hita laho pasahathon ngolunta tu Tuhan i, manghamauliatehon denggan basa ni Tuhan naung tajalo pala di partingkian di bagasan sadari on. Las songon i do dohononnami nang di hamuna laenami dohot ibotonami. Lumobi ma nang tu ho lae. Molo hita saonari na sada hulahula do hita molo sian hutinghuting. Parrohahon laengku ma i hata ni hulahulanta na sian hutinghuting i, nangkin lumobi ma tu laengku sandiri. Las tambaanku ma otik nai, lumobi ma di ho denggan, lae. Ngolihononmu ni on sian pudanmon. Alai basa ni Tuhan naung jinalom. Hamauliatehon ma i lae. Saonari aha nama sipangidoonmu tu Tuhan i, ni. Jadi pos rohangku di ho lae, ulahon ma i nang tu tingki ro, unang ma ganjang be pingkiri arta portibi on. Alana nunga singkop dilehon Tuhan i be na laho dalan ni ngolu ni angka berengkon. Las songon i ma dohononnami di ho boru di bagasan tingki on. On dope hea dohot ahu mamestahon disi ulang tahunmu, ulang tahun ni pengantin, las disi muse pesta perkawinanna. Puji Tuhan. Marhite i ma dohononnami ma nang tu ho boru nang tu tingki na ro. Nunga tung mansai godang nian angka hata naung pinasahat ni angka natorop tu hamuna saluhutna. Mungkin ala ni halojaonmuna saonari, ganjang ma nuaeng hata ni amang on, inna roham do ra nuaeng ala ni halojaonmuna. Sadari on do pesta ito. Jala i do pangidoan ni sude natorop i. Asa dos rohamuna, holan i do na pinangido ni natorop i. Asa dos rohamuna di rumah tanggamuna. Ai molo so dos rohamuna di rumah tanggamuna, antara ni marga Sihombing dohot Simamora Manalu, tong do gabe renggang, tong do gabe renggang. Alai molo rugut do rumah tanggamuna, ba mungkin molo hami lam tamba ma dohot hadengganonnami marga Simamora Manalu, suang songon i ma nang marga Sihombing. Pos rohanami di hamuna berenami, suang songon i di ho boru. Dos ma rohamuna di rumah tanggamuna, asa anggiat dijalo hamuna pasupasu na sian Tuhan, marhitehite angka hagabe sijamoan ni tangan, suang songon i ma di hagabeon hatutubu ni anak, hatutubu ni boru tu angka tingki na ro, asa lam tamba silas ni rohamuna, silas ni rohanta laho mamuji Tuhanta i. Songon i ma songon hata saotik sian hami. Jadi adong huboan hami dison songon ulos, laho mangulosi hamuna. Ulos ni badan do on, anggo ulos ni tondi Tuhanta i do anggo na laho mangulosi hamu. Songon i ma jo hasasahat ni hatanami parjolo sian hami, tulangmuna dohot natuatuamuna. Hupasahat hami ma tu hamuna tulangnami. Parboruonnami marga Sihombing. Las rohanami, marolopolop nang tondinami. I ma di ulaonta sadari on, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon berenami dohot borunami sian bagas joro ni Tuhanta i. Laos dibaen hamu adat na gok tu hulahulamu, dongan tubunami Manalu. Marolopolop sude angka na liat na lolo, marlas ni roha. Hubereng hami jumpang do antong songon na nidok ni natuatua: Asa silallam urukuruk, silallam lae Toba. Na metmet ndang adong marungutungut, sude angka na matua marlas ni roha. I ma na pataridahon hinauli hinadenggan ni ulaon di angka na marlas ni roha. Di ho ito dohot hamu lae, molo pinaihutihut hubege hami, memang nunga tarsongon na leleng sahit ni laengku. Alai songon na nidok ni raja ni parboruonnami do nangkining. Las roha, boi dipasohot hamu sude angka bere on tolunsa. Alai martangiang ma hami tu Amanta Debata. Molo tung adong dope lae sahit na adong di pamatangmu nuaeng, tu angka ari na mangihut ro, sai dilehon Debata ma hamamalum tu hamu. Asa boi berengonmuna manang songon dia angka pangenggol ni angka pinomparmuna tu joloan on. Nang songon i ma di ibotongku, sai pengpeng saur matua ma hamu ito dohot laengkon. Antong dohononnami ma songon na nidok ni natuatua tu laengku dohot tu ibotongku. Asa ganjang ma inna bulung ni tobu, marbunga dung matua. Sai siganjang umur ma hamu ibotongku dohot laengku tu ari na mangihut ro, pairingiring pahompu, jala sahat tu na saur matua. Ima tutu. Bona ni Aek Puli ma i di dolok ni Sitapongan. Manang na tu dia pe hamu, tu angka ari na ro, sai ro ma angka na uli, jala julujulu dalan ni angka pansamotan. Ima tutu. Asa tubu ma bulu duri di parit ni porsea, pininta ni ulaonta sadari on. Sipatudu dalan na uli ma on di hamu saluhutna raja ni amangboru nami marga Sihombing, alai tumangkas ma hamu laho hasea. Ima tutu. Di ho bere dohot ho boru. Nangkining tangkas hupaihutihut hami, di ari sadari on ari bersejarah ma on di ho. Di boru nami nangkin on ala on ma ulang tahun. Jadi ndang lupa hamu disi. Pesta pernikahan tepat di ari ulang tahun. Papigahon tahe boru? Tiga-tiga. Iya. Mauliate ma di Tuhanta. Dilehon Debata ganjang ni umur di ho ate. Jadi martangiang ma hita tu Amanta Debata. Asa anggiat tu ari na mangihut ro, lam ditamba Debata angka ganjang ni umur tu hamu. Jadi ari on ari bersejarah ma on ate. Ingot hamu ma i. Antong dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Asa harirang ma di ginjang, parsanggoman ma di toru. Badanmuna na dua na so jadi sirang, tondimu antong marsigomgoman. Ima tutu. Asa tubu ma bulu duri di parit ni porsea, songon hatangku nangkin on do. Ulaonta sadari on da, sipatudu dalan na uli ma on di hamu saluhutna, alai tumangkas ma hamu laho hasea. Ima tutu. Songon i ma hata na boi tardokkon hami tu hamu di bagasan tingki on. Dison huboan hami do ulos na ganjang, andorang so hupasahat hami, dohonon nami do songon hata ni ulos on. Songon hata ni ulos on do dohonon nami tu hamu. Ganjang ma begeon nami barita horas, barita gabe tu ari na mangihut ro. Jala ulos torop rambu ma on, torop ma pinomparmu tu ari na mangihut ro paihutihut pauloshon ulos na hupasahat hami on. Jala ulos na hapal ma on, hapal ma na pinasuna tu ari na mangihut ro ate. Antong dohonon nami ma songon hata ni natuatua i. Antiha ma bona ni ari, sipaisada bona ni bulan. Tubu ma sanggar lahilahi di toru ni sampuransampuran. Pininta ni ulaonta on, situbuhon anak sipartahi ma hamu na tangkas na boi pangalualuan panungkunan dohot boru sipudun jambulan na tangkas na boi pangalualuan. Ima tutu. Songon i ma hasasahat sian hami, hata na uli, pasahat hami ma tu hamu raja ni amangboru nami. Tu Amanta na martua Debata, i ma di na marhite parsohot ni anak nami na mangalap parumaen nami di bagasan partingkian on. Jadi songon i ma di ho abang, Ompu Jia, angkang boru. Na torop do hita angka na marpariban, alai i ma ulaon on. Ndang boi sai singkop saluhutna. Adong angka ni angka parhundul angka na masa. Lapatanna disi, ndang pola ganjang dohononku tu ho abang dohot tu angkang. Ala songon na nidokkon ni laenta nangkaning, nga sai marsahit ho. Ai, adong do pandohanna, hatop adong niahanna, lambat adong pinaimana, nga sai tarpaima ho, nga las roham di bagasan partingkian on. Antong ingkon barani ma ho mandokkon songon hata ni na tarsurat di panurirang Habakuk, bindu 3 ayat 18. Anggo sai jotjot do hujaha, alai anggo ahu marolopolop ma di bagasan Jahowa, jala mariaia mida Debata ni hatuaonku. I ma panurirang Habakuk bindu 3 ayat 18. Marolopolop, marlas ni roha ma ho, manghamulatehon pasupasu dohot denggan ni asi ni roha ni Debata naung jinalom. Antong las ma roham, sai anggiat ma lam tu sehatna ho, hepeng saur matua tu angka tingki na mangihut. Jadi molo tung songon on pe di haroro nami mandapothon hamu, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Tung songon dia pe parbue ni tangan nami, sibagure ni adat, sibagure ni adat angka na marpariban, las ma roha ni badan manumpak di angka na uli, manumpak di angka na denggan, asa mangkirap sian na dumao, manjou sian na jumonok ma pasupasu ni Debata sihirimonta marhite di parsohot ni anakta dohot parumaenta di bagasan tingki on. Songon i ma sisahat ni hatangku tu abang nami dohot angkang boru ate. Jadi laos songon i ma di anak nami dohot parumaen nami ate, ro i ate. Jadi nga leleng sai dipaima ma on, nga tamba sehat imana. Jadi di bagasan partingkian on, hata ni Tuhanta naung jinalomuna di pardongansaripeonmuna sian bagas joro Tuhanta, i do pundasi. Manang na boha pe angka hamaloonmuna, molo mangandalhon hamaloonmuna do ho ndang marlapatan i, alai holong na setia na sian Tuhanta i do di pardongansaripeon. Anggo arta na di portibi on siluluan do on marhite pasupasu. Antong marhite hata ni Tuhanta naeng patadinononmuna, naeng ingkon boi parbuehononmuna parbue na tonggi. parbue na denggan di pardongansaripeonmuna, ala naung ojak pardongansaripeonmuna marhite hata ni Tuhanta, antong holong na nirahon ni Tuhanta ma pardongansaripeonmuna. Asa gabe situbuan anak ma hamu, situbuan boru tu pahompuna ni Amanta na martua, tu angka tingki na mangihut. Molo tung di dia pe hamu maringanan tu angka tingki na naeng ro, dipasupasu Tuhanta ma angka na niulamuna, asa gabe marparbue las ni roha, gabe sibuat tua ma hamu di tongatonga ni pardongansaripeonmu, tarlumobi ma parumaen nami di bagasan partingkian on. Songon i ma sahat ni hatami, molo tung songon i pe, jempek hata sian uda dohot simatuamuna di bagasan partingkian on, dipasupasu Tuhanta ma. Asa saursaur nami ma songon hata ni na matua, dalan nami nang pe bapa dohot simatua, boi do pasahathon hata tangiang, hata pangidoan tu Amanta na martua Debata. Asa tubu ma bulu duri di kobun ni Toba, tubu bulu godang di kobun ni Porsea. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa pintapinta ni ulaonta di bagasan sadari on, asa tudutudu ni na uli ma di hamu. Holang ma angka dalan, holang ma angka na hurang, dalanmu laho hasea, jala pos ma rohamuna, tongoson ni Debata ma di hamu na mambahen angka silas ni roha. Songon i ma sahat ni hata nami, mardongan mauliate. Hami di bagasan tingki on. Ala laho pasahaton nami ma ulos holong tu bere nami, songon nang tu boru nami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. jala dipasupasu ni Tuhan ma i di parumatanggaonmuna tu tingki angin ro. Asa husimpuli hami songon hasasahat ni naung hupasahat hami ulos nami tu hamuna, asa bintang ma na rumiris di dolok ni Purbatua. Situbuhon anak riris ma hamu, jala tongtong ma donganmuna saur matua. Emma tutu. Asa dangka ni arirang na peak di tonga onan, badanmuna ma na so jadi sirang. Tondimuna ma tongtong masigomgoman. Emma tutu. Asa sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean, nunga tupa ulaonta on jala sahat ma hita on saluhutna dipasupasu Tuhan. Boti ma. Emma. Ia, ndang suda patupaon uhum nang pasipakkon na sia-sia. Molo tung tangan marsomba pe roha mandapothon hamuna, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Di hamu parmusik nami, borhat ma hami mandapothon tulang nami dohot nantulang nami, baen amang musik na hombar tusi. Elek marboru, somba marhulahula. Marhite ulaonta di bagasan tingki on, tung mansai somba do hamu tu hami hulahulamuna, lumobi ma di bagasan tingki on do angka paribanmuna, udurannami. Asa songon hata ni umpasa na mandok, nihutur dangkadangka, angka dekdek ebengebeng. Manortor hami hulahulamuna, disomba hamu hami huhut mangihut dohot hepeng. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta angka na niulamuna, na nijaman tanganmuna tu ari naeng ro, tu gabena angka na niulamuna, tu sinuruna angka pahanpahanan, di angka parkarejo, lam ditambai Tuhanta ma angka karejo na dumenggan na laho sialashonmuna tu tingki naeng ro. Taringot tu naung pinasahatmuna, anggiat ma tutu tu na denggan hupangke hami on tu ari na mangihut. Songon i ma hasasahat ni hatanami, boti ma. Mauliate. Boha ito, manang denggan sia isi ito? Di hamuna laenami dohot ibotonami, suang songon i ma nang berenami dohot borunami. Tongtong ma mandok mauliate hita tu Tuhanta i, ala nunga simpul ulaonta di tingki on, i ma di pamasumasuon parbogasonmuna bere. Sudena mardalan dohot denggan, cuaca pe tong do denggan. Holan hata mauliate do sidohononta tu Tuhan na basa i. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, tongtong ma hamuna barita gabe barita horas tu angka na mangihut, tu anak tu boru. Songon panimpuli ni hatanami dohononnami bere. Aek na marjulak-julak ma i, marjulak-julak sian batu, julak-julak na i binahen ma tu tagu-tagu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na pinasahat ni raja, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Turtu ma ninna anduhur, tio ma ninna lote. Angka hata na uli, hata pasupasu na pinasahat ni raja, sai unang ma muba, sai unang ma mate. Ima tutu. Jadi songon i ma di hamuna amang parmusik. Naeng toguonnami ma berenami tu bagas ni jabu nasida. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Jalani pikiranki, marbunga-bunga rohangki, alani denggan ni basam. Sasada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi.